Kegur bhfuil cúla a ghiad Craobh Peile Laighean há taithí nach beag ag an glob ar Craobh chuig agus na héir na bhuachant, agus há léoch Canó Callan tréis an dáir de bhuachant leis na hamánaithe. An aireocht leis na Peildóirí Spraga agus a ghiad Craobh chuig a bhuachant. Nún dúchach na fér ón ard County Lou in Idir dóigartha, le starabhaint macht an County agus Craobh Laighean na bhuachant an chiad uair. Mí hála Trisláin há man trátarta clé canis Peile Laighean AIB. Flú jas ballachí ceann Cathrú Seán ó ócáid Naomh Mhuire ar fad don dá club seo níl Craobh na Peile tucha leotha riamh i dtí canis Laighean deiseanis ag cúla. Ceann son ag a deire ag an lán tosaí, síle sé cúlín é héin sin é Naomh Callahan á sár cúlín an son aige. Immerthór táchtach gan éon cheist. Agus tús má ag cúla sa clé canis. Mark Tokinson Bucaraig go tapig ag cúla tá spásacha caithig Naomh Mhuire níos mó obair cosintí anamh deir cúla agus an cúlan son ag Conor O'Brien an nummercha spáisian son tugad a hosathe cúla agus cad é mar hús cúla agus ceithre cúlínacha ar chlár na scór ag tús na himmartha agus Naomh Mhuire baile átha ar dhia i driblód ag tús na himmartha. Sullivan son ag Conó Callahan pass cliste agus O'Brien ag críochnú. sé cúlín idir na fórna. Cinnte beg as an O'Malley banisteoir cúla breásásta leis an taspáinte sa chéadla. Seán a rístíd Naomh Mhuire cosantóirí Naomh Mhuire deisir cúlín an Canson ag Charlie McMorrow. Tá siad in uachtar ón tús ní léon ceist fé. Scorna tastal go dóis inis. Naomh Mhuire baile átha ar dhia. Gareth Stockinson, Jonathan Cummins. Pass tuag uig an son. Chance ag an lán tosaí Dara McConnon agus tá sé sin níos fearr. Naomh Mhuire teacht about bháin eile. McConnon febhsa go mór sa tarna le. Bertiste gán. Tá sé teacht siar ach cosint cúlan son begáinín bocht. Deisian son. Agus scór má heile. Cúpla scóir sa chéile inis. Agus beidir nach siad imime go thomláin as an cléthe. Anna chéadla cúla, ní léon ceist fé Naomh Callahan fuair sé scór na más sa chéadla an Council leis an gitóg sár cúlín ó Callahan a ríist. Agus suchró sé sin cúla báthóin eile. Leis an brise dul a bhábhar Naomh Mhuire. Eric Gary Onan son ó Ty MacDonald, Turling Og, san ád contorta con Coolbar Chaptamach, agus tá cúlaim se an sonnacha. Ryan Rooney a fór an teangahála a deire. Eric contorta ag Turling sa cearan ó cíimiid an son. Nord a húdar ach ag a deire. San ád ceart ag an amceart. A bhí Ryan Rooney agus a brab na súnlíach aon scór amháin atra. Leis cúla ar fud na háite an cosanta dribble óid sleáin seach beidir mar deisir cúla eile! Cad é mar cúlan son an Fairlár Park a Seán Callahan ag aimsú agus táid ar cóscóir a barc an Crocaig. Dá chúl mar an son Ryan Rooney leis a géad ceann. Seán Callahan an so leis an darna ceann agus céobh tredacé sin táid corthram. Leis rihan ráis na cúpla nómna nús ag Naomh Mhuire baile átha ar dhia níl Craobh Laighean tucha leotha ag ceachtar dus na fórna bhfuil an creadún bhfuil an misneach inis ag fuair Cuala Lú agus tá an count sin a ríist tar an seasnánacha. Ryan Rooney anna a phríocht go siút sa tarna le. Brúanis ar chúla Luke Keating. Deise go beidir Craobh Laighean a thart leis tá an count son ard agus crinnes go leor aige. Scór cinúnach an son ag Luke Keating. Tris Buaicphointí nás na rí agus ar an talach mhór. Tá cúla ag léthe canis Laighean den ghéadúr agus tá sé tuga leotha an bhearnas luachtra go deire. Sár thaspántas ag cúla átha clia.